Txiv, kuv hais, kuv hais nej los nej yuav lus thiab, nej pais tim tsev peb sib tham tas tso seb nej tuaj los ces tsis pub nej luaj ntxiv os. Peb kuj muaj noj mov ib yam no, kuv hais no kwv tij los. Tsis, nej los nej yuav kuv hais xav ces kuv hais txiv nej mus tsev, nej mus tsev peb tham lus tas ces nej yuav luaj los nej mam luaj, txaus siab luaj los nej mam luaj, tsis zoo luaj nej txhob luaj lawm. Qhov no ces txiv, nej pais tsev nej yuav lus thiab. Qhov no, kav tsij pais tsev, coj koj txiv nej mus kav tsij mus hais zoo, muaj dab tsi mam tham tim tsev ho. Cov teb no, mus xyuas nom tias zoo zoo no muab tso tseg rau koj txiv los koj txiv yeej yuav. Peb tsis yuav ib kis xus na. Ho yog hais tias peb cov teb tod es thaum tham li cas tsis yuav rau xam nyas qhov ib qhov Kuv hais, Hlob Vam, koj yog tus laus ces kuv hais xav, koj twb yog tus laus ces nej tsum thiab tso es mus tsev tham tas lawm nej ua los mam ua. Cov hluas twb hu xoo hais tias yog koj txiv hloov siab los muaj dab tsi kav tsij xoo tuaj pem hoob kas tham no ces ua cas hnub ntawd cia li koj niam tej coj zog tod tuaj luaj dua, luaj dua ces phiv thiab luaj thiab. Ces hnub ntawd tau luaj qhov twg hnub peb luaj peb teb puag nrad ntawd na. Pais nej los yuav lus thiab. Nej, nyias twb muaj nyias laj kab thiab, qhov no ces kuv hais los nej mloog thiab. Ces kuv li cas ne, kuv tsis tau li na. Tam sim no kuv hais kiag no xwb. Nws yeej muaj kos maim hais tias yog koj lub hauv dej muaj pes tsawg lav pes tsawg pua mev nyob rau npab kos maim kam no, tsuas pub txij ntawd rau koj. Ua li tab sis pub txhua luaj no xwb mas. Koj txhob voos voos tsis laib lawm. Luag hais tias ntshaw luag teb luag tsis. Ces qhov no niam hlob Vam, nej twb muaj sab roob sab nraud, txij ntua sab roob sab nraud thiab, nej liaj nej twb muaj sab nraud nej luaj yeej tsis txhaum thiab. Yog es nej twb muaj li nej sab nraud ces nej luaj hab. Ces nej yuav lus thiab, nej pais tsev tsis txaus siab sib tham tas nej kuj ua tuaj. Tus lus tus qhov twg? Tus qhov twg? Yog nej ntsia twb muaj tus cuag hoob nyias twb muaj nyias liaj nyias av ces nej ho yuav lus thiab. Txiv, koj pais tsev, kuv mam laij lawm los koj, nej pais tsev, pais tsev. Ces nej los yuav lus thiab xav, pais tham tas nej los yuav. Tuag no na, txiv tub ces qhia lub neej hais tias, hais lo zoo zoo kiag hais tias ua ke no xwb yog tus yeej hais tias tuag no los peb cov no ces ceev ntag lauj. Tsis yog dag ntag lauj. Qhov ntawd tsis, nws txoj kev zoo tsis yog ntawm koj xwb. Xav hais kav tsij mus, twb hais tas na, twb hais tias zoo siab, nce saum hoob kas ne muaj dab tsi mam sib tham no ne. Ua cas hnub ntawd coj yog tuaj dab tsi lawm? Dab hnub ntawd es koj tsis coj yog tuaj muaj tag nrho. Ces qhov no mas kuv hais, nej tej av no los peb yeej sib tham tas tso tseg tas lawm na yom. Ces nej los kuv hais, nej los yuav lus thiab, nej mus tsev sib tham tas kiag tias laj iab lauj no ces lawv tias swb los nej mam tuaj ua nej na. Qhov no ces txiv tub ces kuv qhia rau koj ntag, yog koj txiv yuav luaj li no txawm hais tias, hais neb ob tug ua tij thooj av ntawd peb yeej sib hais sib hais ces nim no kuv yuav luaj thiab ces peb muab sib faim sib tu tso ib leeg luaj ib qho tso es sib cog ua li cas ua tsis muaj plaub na kuv hais ncaj. Koj txiv cia tuaj txeeb ua na, tsis tas nws thooj av ntawd na, koj niam yeej muab thaj puv lub zos no ces kom tuaj luaj thooj av no koj niam muab ua zaub nyuj no na. Peb twb paub zoo laus tsis na, yuav tsis paub na, peb paub ho. Npaj rau phem no koj niam thiab koj txiv nkawd koj phem tas peb twb twv laib twb tsis tau hais koj txiv hais tias peb sim ntsia seb puas yog li ntawd ua cas tej yog li ntawd. Mus yog tias koj txiv koj niam nkawd txaus siab los tsum, tsis txaus siab yeej mam hais. Nkawd ua ntej peb yeej lawv qab na tub na. Qhov no ces nej los tsum xav nej pais tsev tso. Yuav tua txawm tua. Nej muab luaj tas ntau dhau thiab, yeej hais ncaj tias nej muab luaj tas ntau dhau lawm, nws tsis zoo nkauj. Peb yeej txawb kom raug kom koj txiv, peb txhom tau koj txiv na. Thaum twg yog muaj nom muaj laus neeg tuaj ces cas pes mij mus tso es sib tham no ces mam los kiag thaum ntawd. Hais meej no thiab. Peb tham yog cov teb no yeej yog muab xyuas yeej tias nom tias tso tseg rau koj txiv, peb tso tseg peb tsis yuav dag zog qhov hlo li. Kuv hais rau koj lawm. Kuv rau mas, ces nej los yuav lus thiab xav rau qhov tias ib yam, peb tsis yuav lus, nej yuav peb cov me nyuam hais thiab xav, ces no ces mus, peb tsis xav foob na tub, peb tsis xav foob na tub. Kuv hais rau koj peb tsis xav foob na. Tsis, qhov no laj kab xov no yog peb twb xov ib lwm tas ces hlob Vam twb tuaj xov ib lwm ne ces nws twb muab nws ciam lawm ne ces nej tsum nkag siab thiab mas txhob ua xaiv ua lus thiab. Pais. Ces peb xov puag nram koj plawv liaj na koj kam no ces kam xwb mas. Nej twb muab av ntau na, nraum phwv heev los nej twb ntau li ntau na ces nej tsis luaj thiab mas. Tso av nyias yeej muaj nyias av na, nej los yeej ntau kawg kiag nkaus na. Neeg uas txeeb av li koj txiv no ces txeeb av muag puv ntuj puv teb na tub. Tsis tau muag ib daim av luaj xib tes no tub na. Kuv yeej hais ncaj tias qhov no los nej yeej muab luaj ntau zog thiab yeej tshaj zog thiab ces nej los yeej ntsia tas qhov ncig thiab mas nej los tsum thiab xav. Paub tias peb laj kab nej pheej tias noj laj kab, nej laj kab peb tej nqaj laj kab txawm pawg lug los tej no pem na, nce laj kab txawm dub vog nram tej nrad na. Ces kuv hais xav nej los yuav lus thiab nej tsum xav. Hlob mas, koj yog tus laus ces kuv hais zoo zoo xav, koj coj lawv mus tsev tso sib tham tas khua ua cas los mam ua tso xav khua ne, nej rov qab tuaj luaj los nej mam tuaj luaj na, ces nws zoo nkauj dua na. Qhov no koj yuav kuv nyuam lus xav niam nkawd mas nkawd heev tab sis kuv hais zoo zoo xwb. Mus nyob kuv mam hais na. Kuv muab tham kom tas xav. Neb yog ob tug yuav lus thiab xav. Tsis hais los lawm yeej luaj li os, kuv qhia koj tub kiag tias tib li no ces yeej luaj luaj kom txaus ua thiab thiaj li mam tsum na yog. Nej los yuav lus thiab xav tso, mus sib tham kiag, tso muab teem rau tag kis tso muab sib tham kiag xav. Rau qhov muab luaj no ces yeej tsis pub hlawv no yom, ces nws tsis tshua zoo nkauj thiab nej los yuav lus thiab. Es sib tham muab kwv tij npej tham zoo zoo kom tiav kiag xav. Tsum xav, tsum tso es neb mus tsev tso, peb muab tham pais tso, nej tsis yog tias ib zaug na yom, koj hais puas yog txiv txhim? Nws ntau zaus los ces pais muab tham kiag xav es kuv ua me nyuam ces kuv muab tham kom tiav kiag es tsis pub ua lwm zaus li na. Peb yeej tsis xav ua lus, tab sis peb cov teb no kuv hais rau koj na, tas tas koj txiv tuaj koj txiv huaj chim koj txiv cia li rho txuas. Yog koj niam tsis rub koj txiv, koj txiv tua peb tiag tiag na, kuv hais rau koj. Tab sis yog tua peb los peb yeej hais tias peb ib tug raug mob ho koj txiv ces yeej ua ncuav kiag, peb yeej xav li ntawd na. Tab sis mas koj niam ho rub koj txiv, koj niam ho, koj txiv kuj ho tsum, peb kuj ho tsis au phiv au meej, yog kwv yog tij, yog koj txiv muaj tam txoj cai tiag. Thaum txiv neej tuam neej tsib txiv neej yawg thaum cov khau cov plaub no twb tsis yog twg twg, tus ib Thaub Xaiv Kaus, tus ob Nyiaj Thoob yom. Twb muaj nom muaj tswv li, muaj cov teb no kom peb muab ua li no tso li no tso. Yog tias tom ntej no yog koj txiv txawm ib tuaj nyiag xov laj kab los yeej yog peb teb, ob tuaj muab luaj los yeej yog peb teb, tab sis xov laj kab peb pom kawg peb muaj qhov muag kawg, peb hais tias xov kav tsij mus xov, tab sis tsuav txhob luaj. Yog luaj hnub twg ces plis tuaj hnub ntawd, ua cas hnub no luaj tau luaj no ces ntiav zog nrog daws ua tib hnub kom tas, peb tej tsawb, tej me mom mib, tej mom phuv muab ntov saib tsis paub tias muaj tswv li. Kuv xav hais tias koj txiv muaj tam txoj cai koj txiv yuav ua paj xab muam ua kom kawg los as, ua cas tsis ua tsis kawg tub. No ces koj txiv ho tuaj muab luaj peb luaj no ces ho phiv koj txiv thiab, kom koj txiv nco qab ntsoov tias lub teb chaws no tsis yog koj txiv xub los peb na, peb xub los peb yeej noj mus noj los, peb hais tias cas pes koj txiv yog ib tug neeg los tom qab los yog peb tsis a phais thuj koj txiv ntshe koj txiv tsis tau noj. Peb zam hais tias ua kev dav me ntsis saib koj txiv hais dag los hais tiag, ua cas lub suab no koj txiv hais dag tub? Koj txiv yog ua tus hais dag, es koj txiv ho tuaj muab thab rau cov neeg pem toj nram hav tias yuav ua qhiav, yuav ua dab tsi yeej mam tuaj luaj, luaj tas koj txiv mam li tseb nyom. Koj txiv thab puv ntuj puv teb xav tias koj txiv lam dag no ua cas koj txiv nrhiav zog tib hnub muab looj mws nej luaj ob hnub na tub. Hnub ib nej luaj tom no nej los noj su kuv twb nyaj pom ib si lawm. Hnub ob nej luaj pem no nej los noj su no kuv nyaj pom tag nrho lawm. Nej cov neeg noj su na, kuv hais rau koj, kuv yeej xav huam yuaj li koj txiv es pom dheev ntau neeg ntag tiag. Tab sis kuv xav tias txawm tua neeg los tua laib kawg, tua ces kuv tua ces kawg tuag, koj txiv tua kuv kawg tuag tag mas. Muaj nom muaj tswv ib tug tuag los ib tug yeej tsis tau nyob yom tub yom. Ces thiaj tias txhob tua, muaj tam txoj cai. Ces hais koj txiv los koj txiv quav ntsej tsis hlauv ne, hnub ib twb koj txiv hu xov tooj peb twb sib hu, muaj tam txoj cai nce tuaj saum hoob kas ua cas tsis tuaj tham. Yog tsis tuaj tham ces koj txiv tsab ntse ces peb thiaj tuaj luaj cuab koj txiv ntag tiag. Yeej yog peb teb tiag thiab ne tej no na, hauv peb laj kab puag ntsis ne. Ces peb thiaj luaj tiag tub. Koj mus hais rau koj txiv, yog koj txiv xav zoo zoo hais tias hauv lus yuav li cas, ntiab kom peb chwv koj txiv, peb tsis chwv li ntag tub. Tab sis koj txiv no, yog yeej yog peb kwv peb tij na, xyov ua cas mus tsab ntse tas npaum li, tsab ntse ntse tsis raws cai, xav tsuj twg twg tsuj. Ua li no tsis nkag cai na, kuv hais rau koj, txawm ib tug ua rau koj txiv los koj txiv yeej tsis nyoo, ho koj txiv ua rau peb los peb yuav tsis nyoo. Es luag kab tsib txiv caub nyuj puas tsav txhia lab txhia xwb nceeb wb aib tso, yus tuaj txog nyuag taub ntoo no, cog tau 30 lub xyoo los, tus hav xam hav xam tau 30 xyoo, yus tuaj txog no ces yus txiav yam tias tsis yog uas neeg cog li, yus xav tias yog khoom thaj mab xaj yus txo npaum ntawd pov tseg no mas txhob ua. Yog ua tham kwv tij sib haum siab ua laib, tab sis yus cia li ntov tsawb tsuam mos txhov, yus tias yus ntse ces yuav tsuam tus ruam kom tus ruam ntog xwb. 10 leej ruam muaj ib leeg ntse ntub ntub nrog yus hais no tub, hais rau koj txiv, muab tam txoj cai tsis tas tua neeg. Tej teb no peb luaj pab koj txiv luaj xwb. Yam lus xwb, tsis tham ntau li. Koj txiv mus xav hais tias koj txiv twb ho nws khaws peb cov ces yuav yuav xwb no los, kawg tuaj peb sib tham khua kam li cas los peb mam li kam rau koj txiv ces yuav li ntawd xwb ces peb cov peb ho ua tau li cas peb yuav li ntawd. Kuv hais no xav hlob mas, nej los tsum xav, pais tsev kiag, nej pais tsev tso tag kis tso muab sib tham kom tiav kiag xav, nej los yuav lus thiab xav. Nej yeej muab luaj laib ntau heev thiab ces, qhov no mas nej los, kuv hais kiag nej sab nraud los hlob Vam nej sawv daws no, txij ntua sab roob sab nraud los yeej yog nej liaj ib yam nkaus, ntau ntau sab nraud nej luaj los yeej tsis ua cas thiab. Tsis nej luaj qhov no los yeej tsis ua cas thiab, tab sis kuv yeej hais kuv ua me nyuam ces los txhob nyiam plaub nyiam lus xav tso, pais muab sib tham kiag rau kuv, kuv muab hais ces tej no peb muab hais ces qhov khua ntxiv nyiaj los ntxiv nyiaj kiag, ces ntxiv nyiaj kiag rau tso es tsis pub kawj ntxiv li na, kom ua tas tu lus ces laj kab ces Kuv ua me nyuam tso nej nyiam li cas los peb muab tu kiag kom tas lus kiag xav. Kuv hais rau koj tias yog peb cov av tsis rov qab tso tseg rau peb raws li peb tus qub laj kab lwam sab nraud mas tej zaum peb yuav tso tau rau koj txiv na, kuv hais rau koj. Ho yog hais tias loj xov txeeb peb cov nai laj kab thaum ub es xam nyas tib si ces kuv hais rau koj tias yuav txog 10 lub xam los peb mus li, peb tsis tso tseg li, kuv hais rau koj tub. Nyiaj peb muaj txaus siv lawm, peb tsis ib xais nyiaj pob nyiaj no peb av no, peb ua noj mus mus los los av yeej yog av laj thab npas, peb yeej ua peb yeej tsis ntshaw ntag, tab sis peb kev ua noj ua haus peb yeej ua noj haus. Yog hais tias koj txiv ho muaj siab tiag los yeej yuav hais kom ua lub tag los suav nom no tub na, suav nais npab na, suav neeg hoo ne, suav xeem xau ne, hais raws lawv tuaj, peb mam sib tham, tham haum kawg. Peb mas kuv xav tias yog koj txiv txawj xav li peb xav mas koj txiv yuav luaj los koj txiv tuaj nrog peb tham haum kawg. Tab koj txiv tsis ua li ntawd ne tub. Yog qhov phiv ces hnub ib yog koj txiv twb kom nais npab tshaj pab taub, kom nais npab tshaj peb kom nais npab tshaj kom nce tuaj saud, koj txiv nej ho tsis nce ces yeej hnyav peb siab tshaj plaws. Yog koj txiv txhob tuaj luaj hnub ntawd ces cov suv no ces nej luaj, kuv tuaj xauj pom ces nej luaj hnub thaub xaiv kaus tus tub los ua plig ne. Nej tuaj luaj hnub ntawd nej noj su no kuv tuaj pom li xwb. Qhov no mas kuv yeej hais, nej los tsum thiab xav, nej yuav lus thiab xav, es pais sib tham tiav tas, qhua nej ua los nej ua, tsis qhua nej ua los nej tso tseg. Es yuav li ntawd, tham li ntawd na, so mus no ces ua tub a thib npais koj txiv, qhua yuav tham los kom koj txiv tham, ho yog txhob hawv tua neeg lawm, yog tuaj txog peb tua neeg li no ces ua li kuv hais, peb yeej xam maj muab ib tug lub taub hau tam peb thiaj tuaj ua thiab no tub na. Yog peb tuag ib tug ces koj txiv ces yeej hais ncaj qha tias sua kaum thiab lawm. Tab sis yog tias lub ncauj hais tau xwb tsis ua kuj tsis cas peb nco. Yog hais tiag ua tiag ces leej txoj sia thiab lawm tub lawm. Peb hais tias peb coob npaum no peb muab ib tug pauv thiab xwb ntag ces koj txiv ces yeej hais ncaj qha tias peb ib tug tau looj mem los koj txiv yeej tau looj mem qhov no thiab ntag na, kuv hais rau koj. Tab sis zoo rau koj niam muab koj txiv rub lawm xwb, txhob rub ces tej zaum tshaj qhov no kuj muaj no. Tham li ntawd, muaj dab tsi koj tub rov qab mus peb ua teb hnub no peb tshaib plab peb noj su, peb mam lawv qab na. Ces nej tso tseg tag na, twb pom tias nej luaj txij no los pais no yom, ces nej yuav lus thiab. Ces nej yeej muab luaj ntau kawg nrhaum thiab ces nej mus tsev sib tham tas na, es qhua ua los mam tuaj ua, tsis qhua ua los tso tseg tag. Kuv yeej hais tsis dag, yog nyab Vam Thoj txhob zias cia Vam Thoj los. Tub na, kuv tsis dag, yog los yog ntaus raug kiag peb tug ces koj txiv ces yeej tsis zoo yuav tiag tiag no lawm. Peb ua tuaj ua no ces yog hais tias yog tsis tseg peb los peb yeej tsis tseg tiag tiag os, rau qhov tias leej txoj sia tuaj txog zog yus cia li xav koom phem rau luag, cia li ntaus luag ces Qhov ncauj no ces tsis qhov ncauj sib hais, kuv hlo tua tuaj tua luag, ib tug txiv neej yawg ntse ntse cas tsis zaum tsis hoob kas hais lus. Hais li ntawd peb noj su peb los. Ces nej txhob luaj ntxiv tso es yuav lus xav. Peb tib co txiv tub xwb ces nej tso tseg tham tas nej qhua tuaj ua los nej mam tuaj ua. Ua rau koj tias yog koj txiv rov qab tuaj ua kub heev, rov qab tuaj ua kub heev zaum no peb ces tsis tau li lawm. Ua koj tias ua qhaab ib sib ua qhaab ob qhaab peb ces sib ua tsis tau ces ua rau koj tias peb yuav tsis ua thiab lawm, ua kwv tij nyob los tab yog nej los nej ho tsis ua na, ua no ces txhob ua na. Kev sib ntaus, sib ntaus pom, koj dab Txhiaj Foom ntaus kuv Txhiaj Foom thiab Tooj Vas nkawd mus nyob nkuaj tau pes tsawg hnub. Peb yeej paub txoj cai peb tsis ntaus, tab sis koj txiv tuaj txog npav zog nkaus. Tha maj das yog peb tsis, koj txiv nqa txuas ya los yog peb tsis tuav txuas pob zeb pem no, koj txiv ntaus tau peb, peb yuav tau tsis poob kas peb. Ces nej noj su rau nej los es hlob Vam los tso es tuaj mas muab sib tham kiag xav rau qhov tias, rau qhov tias nws muab tham kom tiav kiag na kom tsis txhob pub muaj lus rau qhov tias cov teb no ces tsis yog tias ib zaug yom, nej yeej paub yog li peb me nyuam yeej pug thaum me me los ces yeej muaj lus tas li tas li tas li los li na, nej hais puas yog mas? Rau qhov tias, rau qhov nws tias tsis yog qhov av tshiab no, tus twg los tib qho qub, tus twg tib qho qub ces tuaj. Nej tsis cia ua ib tug tua niag kwv niag tij nyob qhov twg na, kwv tij los tsis cov na, kwv tij los nej niag thiaj sij hais nej tas. Nyob txwm lawv nyob teb chaws no lawm, lawv txhub noj txhub nyob lawm, es txhob ua li ntawd thiab mas. Koj niam lawv, lawv tso lub no tsis pom pom tso dab ua, koj tsis pom dab lwm los ua rau niam, tsam no poj niam dig muag tag dig ntuv ntawd twg twg hlub, hlub neeg li khwv mus rau nom noj, thiaj li muaj nyiaj los. Nom lam ua, nom pab nyiaj ces nom tuaj thiab. Nej khwv ib pob mus ncaws nom tas, rov qab los ua qhev, khwv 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 los rov qab muab mus rau nom noj. Ua thiaj tuaj ruam, hais tias tuaj txawj ntse thiab no los muab xyuas los yeej yog ruam. Nom ces nom nyob xwb, tuaj qhov ncauj ib pluag ncauj hnab tim nej cov nyiaj. Mas muaj nyiaj kiag tau ob xyoo no ces muaj nyiaj yuav muab qhov twg muab rau nim no lawv Paj Ham Thoj lawv ua plaub thiab nim no Vaj Lwm lawv ua plaub xwb. Paj Ham Thoj mus tso ib thooj, Vaj Lwm mus tso ib thooj. Nim no ua lawv cov lus muag ces lub xyoo lub peb ces ntxov ntxov ntau saum ntuj ntag lawm no. Nom ces tau lawv cov nyiaj ces muab rau lawv cov neeg no xwb. Lub zos no ces tsis laib av npais no, tus ib vab na, yuav mus ntau plaub tag npaum li, qab li lais qab li los yog tus ib vab thiab. Ib tug plaub ces ua neeg nyob ces tom tom na, nyiaj tom tom khwv tau ib npib los tom tom yuav mus rau nom yuav yuav li. Tom tom ces yuav tau tsum ua li ntawd thiab kom muab nyiaj rau nom khaws thiab nom thiaj tsis laj nrhiav nyiaj siv ua. Yus ua plaub li ua plaub ua plaub ua plaub xwb, tsis xav txog tias ib chim ne ua lab nws muaj mob nws ua luag tej tom tej ua plaub ntug tuaj, yus pom ham txog tej kwv tej tij no xwb mas. Tsis ntau los yog, tsis ntau los yog Maum Vab cov na, tsis ntau los yog Maum Vab, Maum Vab na. Es luag ua luag teb na, nws cia tuaj mus xov nws, nws cia tuaj mus xov nws kuj xov xwb na, yog mus xov nws dab tsi na. Sab ntug nyob rau lub Viaj Kas, tab sis kas sib khwv no mas nyob ntawm nej zoo siab thiab lawv zoo siab xwb. Thaum nyob npawb kuv maim luag tsis hais li nej hais ntawd, ib mus no es yuav tas tej sab roob li nej ua no tsis muaj. Kuv ces kuv rab rau ntxhw, kuv hais ces kuv nim no, ces ntxhw rab rau ntxhw, kuv hais ces kuv rab rau niam loj ces kuv hais tias